Damang dainang nenolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Salam sehat, salam sejahtera dihita saluhutna. Tapasada rohatta martangnya kita. Dame ni debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti ate-ate roha do pikramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Huria ni Tuhan hata ni debata na saurtuhita dia pala partikianon dia nek mai sian buku panurirang Jeremia bidu 20 mamuka mai sian naik pitu masoh satu ayat 10 tolu omahatane Tuhan. Di hatai ho au ali Jehovah jala olo au hata amu. Gumogo doho sian au jala monang doho. Hape gabe sirehe-reheon au gadupari. Tung saluh nasida mangarehe au. Ay ganuk makuling au. Ikon anggu konok kudo. Pangarupaon do hamagoan. Ay hatani Jehovah majadi diau. Gabe pangareheon dohot isa-isa ganuk ari. Jadi ni kuma. Dangbe taringotaku ibana. Jala dangbe au marjamita marhite-hite guarna. Ape gabe songon api na marsigorgor di bagasan rohaku hilala. Tarhurung di bagasan holi-holiku. Siol madate au mangotapi. Hape dang tarbaen. Ay hubegido hata-hata ni torop halak. Biar humaliang. Tuduhon ibana. Ita tuduhon maibana. Salu jolma ale-aleku mangonggop di labuku. Anggiat tung tartakup ibana. Asa ita patuduk ibana jala martubol hita tu ibana. Alai Jehovah do madongan yau. Songon ulu balang na begu. Di bahani ikon tarsuladi akan na mga liliyaw. Jaladang taga mo monang. Mura situtudo na sida tahe. Aydang mardohar na sida. Haurahon na saliling-nililing na. Naso tagamon lupa mangunay tu na sida. Tongon tahe ali Jehovah jibaot. Hodo na manguji halak na tigor. Na marnida pia-pia doho ate-ate. Saidaw kudo partubolamu songgop tu nasida. Anu nga tuho hugiling parbada aku. Maredde mahamu di Jehovah. Puji ma Jehovah. Anu nga dipalua ibana todi ni halak na pogos. Siat tangan niaka perjahat. Ido yang go pajahon na. Huria na hinolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Didok akka jol manamalo somalna molo jolma na martukan molo tungpe ibana holsowan alai marasing do holsona sianak kajol mana sumanada Tuhan. Di dia do parasingna. Parasing ni jol mana manada debata molo holsowan. Di pasolot ibana dirina tu debata. Di jo ibana debata jala dihapor sa ibana. Naik kodonganan urupan jala audihono ni debata do ibana. Alai anggojol mana somanada debata molo roak ka holso di bagasan parngulonna. Holso nai jok mabad ibana pa dipatuduhon
songon ima patari daun hagaleonna. Makanya kalau kita melihat sekarang ini, media sosial menjadi salah satu cara orang meluapkan segala kecemasannya, melampiaskan segala kegundahannya, melampiaskan segala keluh kesahnya. Maka kalau kita perhatikan sonarion Facebook, Instagram, dok kalian asing, ragap aka holso disi, adong do holso disi nagabi maburay dongan na, ale adong do holso disi song na martangyang tu di bata, lapatan na martangyang di sosial media, alay ima di parngulo sigado pari tang martangyang. Maka nang somal lo tabereng marsay anak kon na sonari di foto, Tuhan berikanlah kesembuhan kepada anakku. Tolong doakan kawan-kawan Nina di sosial media. Alay roh hadap pikiran na. Buhado na yang itanya ko do inakon na. Dada na yang manghumihita. Nah, dihamuna sa luhut na damang din ang nalonga di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus. Dihata ni debata naong mamakulingihita di apala partikyanon takasdo di pabotohon panurirang Jeremia saluhol soniruhana tu debata. Disadari panurang Jeremia do debatado na mamili ibana, debatado na mangudion ibana. Jala debatado na madongan ibana madalani akka parngolon na. Manang pasahaton akka hata ni debata, di tonga-tonga ni bangso ni debata, na sumanad da debatay. Di jauh debatabe panurang Jeremia molo tajaha, di bagasan ima biduna parjolo ayat 10, takas do disi didok songonon rak tajaha damang dainang. Ida mahu pabaki doho sadarion mangaranapi akka bangso do akka harajaon. Lahu manggurati do maniapon, mangago do mangaloha, paulihon do manuan. O maulaw di si Jeremia. Ibana mangaloha, ibana paurahon, jala ibana pahoton hata ni debata, di tonga-tonga ni bangso ni debata, na sumanada debate. Asa marhite-hite panurirangi, takas musena. Mula bangsoy marsoba mamuji pasang apo debata. Damang dainang, dung di jauh debata panurang Jeremia. Diulan ibano do saluhuna. Hata ni debata. Hubar tu panurun ni debata. Ale ano na dapat di bana. Na dapat di bana jala dada hasonangon. Na dapat na dada imalas ni roka. Na dapat na dada olo-polo. Ala justru na dapat di si Jeremia ditiki ibana pasahaton hata ni debata. Akka haurahon. Akka rehe-rehe. Isak-isak. Ido na dipasahat selalu na jolma tu si Jeremia. Dongan na sa diri pe. Pola do mangare ibana. Dak i na lebih kejam amang ina. Gudang jolma martahi. Na nang mabunuh si Jeremia. Jeremia memahami semuanya. Apakah dia takut? Oleh karena ancaman itu ya tentu dia takut secara manusiawi. Apakah dia gentar? Tentu ia gentar. Apakah dia mengeluh? Tentu dia mengeluh. Alai dada habiaro di ibadah ubolon. Molo tajaha sen hatan ni Tuhanon. Di bagasan ayat napas yaoni. Takas do dido ibana. Sasitong na nungan yang manibil ibana. Molo di bagasan ayat sedok songonon. Jadi ni kuma dang be taring otakku ibana. Jala dang be au marjamita marhite-hite guarna. Dia sudah sempat berpikir bahwa dia akan meninggalkan. Bahwa dia tidak akan menyampaikan kebenaran Tuhan lagi.
Tapi apakah pikiran dia itu dia laksanakan dalam kehidupan? Tidak. Molo di taudu tidak pasiahoni marsigor gordo di bagasan rohakku hilalah tarhurung di bagasan holi-holiku siol madate au mangotapi HP dang tarbahen. Artinya ketika dia ingin memutuskan berhenti menyampaikan kebenaran firman Tuhan, saya marsigor gordo todini di bata, saya marsigor gordo huasoni di bata di bagasan parngoluan di ibana asa totong margogo ibana, asa totong di pasah ibana salu akahatan di bata. Jala di bagasan ayat 10 sada takas medo imana di si alai jauh bado madongannya. Dia percaya bahwa semua pekerjaan itu tidak akan mampu dia lakukan tanpa penyertaan, pertolongan, dan bimbingan Tuhan yang nyata ke dalam kehidupannya. Damang denang nanolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Obar tu jana saat tu hita mangito Tuhan jalama nuhu silak. Ahado na nang dohonon na tu hita ganuk marsada-sada. Na parjolo sahali akajol mana porsia ikototong ma di huton ni matuhadi nang pegudang akasi non di ai di bagasan parngolonna. Bapak Ibu, Yeremia menjadi salah satu tokoh yang paling sentral dalam keberimanan kita pada saat ini. Di mana dia banyak tantangan, di mana dia banyak persoalan, tetapi dia tetap mengikuti Tuhan sekalipun dia harus menderita dalam kehidupannya. Maka ini juga berlaku bagi kehidupan kita. Ada banyak tantangan, adong akka parukilon, adong akka nadok tado di bagasan parngolota. Alai ikut totong do hita merdalan rak do debata. Ikut totong do merdala kita di bagasan hati goran di debata. Tampe dok si taunoni. Alai didongani jala dio dihod debata do hita mangulaon saluh. Napa dua damang dainam. Sian hatan di Tuhanon yang dipasatui taganuk marsada-sada. Akajulma namang yuto Tuhan ikorade patudon akahati gora. Si Yeremia direhei. Kristus juga demikian. Dia bahkan sampai disalibkan. Tapi Yesus Kristus senantiasa menyampaikan kebenaran yang sesungguhnya. Maka kita juga harus demikian. Molotung pegudang akarehe-rehe dihosomi hita, dipikna hita, do ragam do pa akasi taunon, alai anggo hita nang dijo di bagasan Yesus Kristus, nang mangiton Yesus Kristus, ikut totong do pasahato takati goran. Penderitaan, parukilon, dada gabe sesuatu pembenaran bagi kita untuk mengatakan ya untuk meninggalkan firman Tuhan. Tetapi penderitaan menjadi cara kita untuk tetap membuktikan bahwa kita orang beriman dengan tetap berdiri di dalam kebenaran. Hatogun ni haporsyaon ikut totong do patudo nota di tonga-tonga niaka paru kilota. Dapat tolu jalan aparpu di damang dainang. Sian hatan di Tuhanon di jauh do hita gaduk marsada-sada. Nasa jolma nang madohoti Tuhan na manu silang na ikut totong mamuji-muji di bata. Di bagasan ayat 10 tolu marede mahamudi Jehovah puji ma Jehovah anunga di palu ibana todi ni halak na pugus sentangan nyaka parjahat. Kita percaya ketika kita tetap berdiri dalam kebenaran, maka Tuhan akan memberikan kelepasan bagi kita. Jelma na porsia, jelma na margugu mengadupi akasi taunon, jala manariasot akahasi tongan, di bagasan akasi taunon na.
Amen martanya kita. Mauliate mahu sobar rohanami tuho ale Tuhan debata Jehovah. Diasi dot holong ni roham na totong pinasaha mutu bagasa nguru nami. Di bagasa tiket Tuhan tarulihay marhite-hite hatam. O dihok kami asa totong hok di bagasan hasitong kami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Salam sehat tuhita damang dainang. Tuhan madongani hamusal huna.